Assalamu alaikum. Naxa kuɲi, naxa tiga, naxa mama. Nam? Naburuku, o ni kita a do sasa naxa. O di mun nafa ŋori. Xota ŋa yi de. Woyil golle su an ga na ro xota ŋa yi. Ke na ŋalle kundu. Manal su a fo. Sere be ga manal na ga nta ndangane a ro xeɲa. O da xanuwa naburu ku be ni go maxa i na tintoya. O ni wori. Fumbe xalle ŋa na kalla na wori an xalle ŋa. I be xalle ŋa na bire an na to an xalle ŋa bire. Xota lamani o kitana. An ga wori waxati gabe o gi girindene ro o gi ten Mali. Sokkin problème ɲa. An ga na yi gille an ga nani nden Mali il faut na oxygénation de bari. Oxygénation kayti ganta maxa, maxa du tora nani lani ten. Manen ken de bari xota ɲa. O xa ga kebe murunu, o ga ma kori, woyil ku naburu, o di kita, nke ɲi busa xu ɲimme. Ndi busa xu ɲa job, joxo ŋe maxa ndi faraxu nani. Nani ku faraxi, i ga faraxi ni me ga gabor. Alhamdulillah. Xota be ga lenki, buse ɲimme lenki. Allah nta na karni. Gumbo na ga tancege wujuni. Buse ncu an ga ta ken karni. An ga na kara lanta bakka. Alhamdulillah kunga. Gollu ku joppe do sasa naxa. O da latiga. I ga serdi nas. Fo su di gumbo ɲante lada garni. A di joxo. An na gumbo ke siti. An da ga na giran cerdi nge wura na rakalin kine. A ga na kasu fo yogoni tel gumbuni naxati, yogoni tel gumbuni kargimi, ma gumbuni tummi. Sallu ku be ni garini. Wori lemunu yogoni wori yere, gumbuni segi a ɲama. A di su sitiya, bane suntu woren. A ga di birandi. Salle ngadi i di su ga, i di su xobo. I yogoni fay no xarlenki, i faga folle mu xobo xadi, i ga ti taxundi. Gumbu mare keke, o do wutu keta. Woyli, an na bure ngana ɲam maxa da, gana ɲi gatel na woreya. Pour an na naga na ki yimma kiti wacca xoto. Naga na problème ntaxa, ganni xirsu ɲan naga ni, wacca lemunu ɲan naga ni. I gana bonondendi, bononde kan ken na burgumi an tugan. Est-ce que an to xoto na maxa? Ke ɲan cigi o gado ɲa gumbu mare ke ga gabo wacca, nan xoto xar ke naga ni wacca. Xarsa, alhamdulillah, o jikke ŋa Allah di fari, o jikke na xaya. Xarago deman moxo su, xano dem, o xa be ni ga ro gatel rakkali mur no ko be ala te ɲa. O ga mo kor lenki, o na stockage kit noqu. O na noqu kite, magasin kita, o ra ga rakkali lone. O ga na ɲo ga ko bana, a sere wa, ma sere wa, ano tinto yen ke ɲa, pasin to koy. Ken na lingoni siri. Alhamdulillah, kiyani, nde kiya simma, ala janka, andange kipu, o xamma mana. Allah ga na xayi mbunkum, o da xasu ko humanto. Allah ga na tangero sutura ko for xama. Kiyani xana xa xoto.